Тӕхудиаг, буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды, рагвӕззӕджы, хъӕлдзӕгӕй ӕнкъард рӕстӕджы йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Тӕхуды, йӕ фыды зӕххыл, йӕ уарзон ӕмгӕртты рӕгъыл, кӕмӕн хъуысы дардмӕ йӕ зарӕг. Тӕхуды, йӕ гутонимӕ, хӕрзифтонг бӕхуӕрдонимӕ йӕ бинонтӕн чи у сӕ дарӕг. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз, чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй.